Чӑваш Республикин экономики мӗнле ӳсӗмсем тунӑ? Муниципалитетсем хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗр-и? Кун пирки паян правительство ҫуртӗнче ларура калаҫрӗҫ. Ларӑва пуҫланӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти Петров урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫуртра пулса иртнӗ инкек пирки сӑмах хускатрӗ. Авӑн уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче каҫхи тӑхӑр сехет ҫурӑра ҫурт ҫурӑлни пирки кирпӗчсем йӑтӑннӑ. Телее, аманнисем ҫук. Пӗтӗмпе 70 хваттерти 153 ҫынна ҫак кивӗ ҫуртран кӑларма тивнӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ халӗ тӑванӗсем патӗнче пурӑнать. Хӑшӗ-пӗри вӑхӑтлӑх пунктра кӗтес тупнӑ. Халӗ авариллӗ ҫурта никама та кӗртмеҫҫӗ. Михаил Игнатьев Петров урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫуртра пурӑнакансене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме хушрӗ. Паллах, ку паян-ыран тӳрех татса памалли ыйту мар. Ку тӗлӗшпе ятарлӑ комисси ӗҫлет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ятарлӑ службӑсене инкек пулнӑ вырӑна вӑхӑтра ҫитсе пулӑшу панӑшӑн тав сӑмахӗ каларӗ. Ларура экономикӑпа ҫыхӑннӑ ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. 2014-мӗш ҫулӑн сакӑр уйӑхри социаллӑ экономика аталанӑвӗн кӑтартӑвӗсем пӗлтӗрхипе танлаштарсан япӑхах мар-мӗн. Промышленноҫри кӑтартусем 5% ӳснӗ, ял хуҫалӑхӗнче 10, ҫурт-йӗр тӑвассипе 8% хӑпарнӑ. Пӗчӗк предпринимательство та ҫирӗп ура ҫинче тӑрать. Таварсен тата тӗрлӗ пулӑшу хакӗсен ӳсӗмӗ вара Раҫҫейӗпе илес пулсан вӑтам шайра. Ҫуллахи вӑхӑтра апат-ҫимӗҫ продукцийӗ дефляци ҫине пусни сисӗнет. Чӑваш Республикин Строительство министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, муниципалитетсем хутса ӑшӑтмалли тапхӑра 95 процента яхӑн хатӗрленсе ҫитнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Ҫӗмӗрле хулипе кӑмӑлсӑр пулчӗ. Вӗсен парӑмӗсем поставщиксен умӗнче ытла та пысӑк. Парӑмсен Ҫӗмӗрлесен ҫеҫ мар. Лару-тӑру ытти муниципалитетсенче те савӑнтармасть. Ҫуллахи вӑхӑтра вӑхӑтлӑха илнӗ укҫан 30 процентне чакарма вӑй ҫитернӗ-ха. Парӑм укҫи пӗтӗмӗшле 2 миллиардпа танлашать. Михаил Игнатьев муниципалитет пуҫлӑхӗсене хутса ӑшӑтмалли тапхӑра кӗрес умӗн пӗтӗм мерӑсене ҫирӗп йышӑнса ҫитменлӗхсене вӑхӑтра татса пама хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов.